pasu-pasu pardalado ni Ngoluta tadung mumimang mulumi keluarga Pak Juli naboy kuku di bagasan partikian dauli naring ganon ima boy patulon nasida parkuwe di pardongasari pion nasida nang takas di gonggong jala di pasu-pasu di Batang dan asal gabi di Batang nama mulu maradok pun kianat pun nasida mari Yesus Kristus Tuhan kami nama mulu rakun di bagasan asal di tondi porbadia nuai berkotong saro di salering ni belena amin. Pembaharuan janji perkawinan kita dua nami asal Muhammad dulu amanami do tidak nami imam dan para saksi saya sama Diritus suamimu membaharui janji perkawinan saya dengan Reni Sinaga istrimu. Saya berjanji setia kepada dalam untung dan malam dan saya mau mengasihi dan menghormatimu sepanjang hidup dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. amin. Dan para saksi, saya Reni Sinaga, istrimu, memperbarui janji perkawinan saya dengan Saudara Benediktus Situmorang suamiku. Saya berjanji setia kepada dalam untung dan malam, dan saya mau mengasihi dan menghormatimu sepanjang hidup. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Marilah berdoa. Allah, Engkau menghapuskan ikatan suami istri dan mengangkat perjanjian nikah menjadi lambang persatuan Kristus dengan gereja. Pandanglah dengan rela saudari kami, orang tua kami, istri dan ibu di dalam keluarga ini, agar rahmat cinta dan damai tinggal dalam hatinya. Semoga ia menjadi istri yang setia dan ibu yang baik, seperti wanita-wanita kudus yang dipuji dalam kitab suci. Kami berdoa pula untuk orang tua kami, bapak kami. Semoga ia selalu berusaha menunaikan tanggung jawabnya, baik terhadap istri dan anak-anak maupun terhadap masyarakat. Dan kami mohon kepada ya Tuhan, semoga suami istri ini tetap berpegang teguh pada iman dan perintah-perintah-Mu. Semoga mereka bersatu sebagai suami istri, terpandang karena berhidup yang baik dan berjasa bagi sesama dalam lingkungan mereka. Kuatkanlah mereka dengan semangat Injil, sehingga mereka mencapai usia lanjut dan akhirnya memasuki kehidupan bahagia dalam kerajaan surga. Demi Kristus Tuhan kami. Amin. Kandang seluruh anak supaya dapat tenang. Ali Tuhan debata aman amin. Hodo naut napaujakon pardongas saripion di keluarga namion. Asa takas dia tidak pun nasida nagabi aman ang gabi ina. Suang soni perapon akka ianak pun namion. Ali Tuhan debata aman amin kumumo pasar tami pardalano ningulu di keluarga namion. Humakadungdungi nasida saluna. Asa tetong di bagasan damen na sumulungi. Pada umaka parmaran, pada waktu najah siatong-atongan di keluarga namin. Asa buhay na sila maparmaluan-mulan na pinasami di bagasan las niroha, doon di bagasan kolong. Ali Tuhan di bata ama namin, salay pasu-pasu manatuwa-tuwa namin itong ali keluarga. Ang kiyama habadiyaw midiyang piyoko na sila, asalang bagyan na sila ditulong, lau manangihon at kapamiwan na sila, manangyan kunmulunan ng saluk na kapilopan na sila. Pasu-pasu manang kapilopan na dua-dua namyon, nang dilew ko sumutad na ni parguan ni pardong asaripon na sila. Patulwa ka dalang lau sila laman na sila di Tuhan, asa taruli na sila di ang kaparmulun na, jalapos rohanami, maride pinopan na dua-dua namyon, saunari, tarumubigyak kari masuk-masuk, imanalaw pataridaw, katuaw asangapon dinadwa-dwa namin. Suang-suang kali Tuhan, suster namyon, nang dipiliw keluarga namin, madya kumahuli Tuhan, ala na di bagasan na siroha, di bagasan hapos siyaon do, di pasahat keluarga namin, ima at kasuster namin.
atong dongani manasida di pagdalanon ni pagduomi ali Tuhan pergugoy na sida unang talikon na sida jala siyang giyang ma tangiyang na pinasanya ka sister namin pe Tuhan salud na akpengay talumuwi ku keluarga namin ali Tuhan de bata ama namin margite ay na banyon kurasi perbadiay jagai masalud na keluarga namin Marite Kristus Tuhan namin. Amin. Sa ipasok-pasok di perbadiay di batana sunda gugoy mga keluarga namin. Di bagasan benyama do kanak doton di perbadiay. Amin. Baik, jadi yang stadion dinama usur kana bulan nadat totong may pahoto nakapasok-pasok di bata polong di bata Tuhan keluarga namin. Jadi kembali menon pesan kami selamat untuk hari dan perkawinan dan juga untuk acara adat hari ini. Tahun 5 pasal kami yang umat Tuhan Yesus Kristus anak biru-biru di batana membuat dosa di pertiyon mertua mereka salutna nanyalahan Tuhan ni biru-biru pamatang muda ni Kristus. Amin. Ale Tuhan de bata amanami raja di parmulun nami buat idako kami do di bagasan hapor siam na tugu polo na mga peo na kapasu-pasu silas ni roha di bagasan parmulun nami takas matutu ale Tuhan holong do pasu-pasumi hati dakonon nami tarlumobi mabonan isu nami anggia mamaritio na ale Tuhan lam apea kapasu-pasumi holong mi tutonga-tonga ni keluarga nami tuhasuton nami salubna jala anggia mali Tuhan ulaw sa darion homa na makajongjongi Padau parmaran, padau
akan manggugay. Asa damay na sumurungi ganuk jalon nami margite ulaw non. Ali ko tanak doton di korbadia. Amen. Ala adom do di patupa bona hasuhudon marhite ugasammu marhite uning-uningammu pasahatom tangyan do puji-puji do hamle do mata debata atong bukagi do hami asa bertamu majo ruhu ni gosi-gosi muna.
kurang puas ke bibir bah. Pada ani harbepir. Molo di harbepiron songot dihita du di rombongan di hula-hula. Asa tong masone dok ni abang namin nakit. Asa firma boki baul-baul pasalomat. Firma tadi mula sudah luhut akabat pamuron nami lucu-lucuan atung Pasalongan. Firma tadi nami bona suhut saluhut pergeleng omona. Say julu-julu matong yakka pasamotan. Sulap-sulap pa puno. Pengen 50 untuk kamu nanti terima. Omma boras kuir tu beri. Nung nasa piraja namin. Omma boras kuir tu beri Indonesia suhuto. Nung abe raja namin nasa. Omma boras kuir tu na tu liuta. Gaul-gaul pasalongan. Firma todimu lucu-lucu ma akka pangomongan. Batu tu. Ditoru doon na anggo panarayan. Horas sami raja ni pamoruo muna situmorang. Namat jalo sika marali dihamu rajai sinaga na mangalayan. Sa
kawin namin doon kapag po namin. Bahay narin kami gani. PKK dari desa dan kecamatan, apabila masih ada di luar supaya kita bergabung untuk menyampaikan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga yang sudah kita sepakati. Sinapola. Tahu nga November. Nasa Marcota ko komisyon nyo. Ima, na bersalah metutu di bagatan ulot na napasahat. Nasa Marcota, yung kahujo. Na sulang-sulang kahop putu hamu Raja Sinaga. Di bagatan pertikaian Raja Hami Rodo Hami. Raja Liburu muna markas itu orang sahur pasahat tok nagor semangat bagi Raja Sinaga. Raja Hami Raja Bulut. Ano hatay nama tua nama asa titik atinoba golang-golang ang gober rahuna. Oh dikso sa dia Raja Hami na buetar patukan ni Hami Raja Liburu markas itu orang. Asli Raja Matari Bata. Itabgay madi na salut akta basura. Ada saat jalan tom madi rabawan. Sinong di Hami tulang. Dihita barhobas. Yung kahujo ikat kusun. Ikan. Raja amalit juak. Raja ikat kusun jo. Nomor kota mo bu. Nomor kota. Nasadamu humerek kami. Ya betul lah. Borotung tentu. Hera nami do, boro nami hota nok suremete emang boro. Ya betul lah. Makata mami. Dihamu hera nami do, boro nami rap dot paupun nami. Isoro do kami huda-huda mo opung muna. Ya betul lah. Napa saat tordek ke sitio-tio dek ke semudur-dur. Moro tu sono pena boy fasat kami. Mas batang rohani baramu nalas marhan kodimu. Asal dia mau turun anak mau turun moro. Tujuan nyarion. Asal orang nami masuk itu dua-dua. Titin natin opa gorang-gorang pengarahuna. Moro tu sono pena boy fasat kami. Materi bataman tong nama napai. Betul. Tajalang, hula-hula. Kupal saat kami mas tuamu tulang. Tulang namin. Kamu tulang. Oke, susah dia na buat tempat ni sobat video dekat sahur. Saya selalu amuna tangga biasa. Betul. Sibuk kita. Tajalang tulang tak opung tak. Nah, jadi pertikaian ko pasatay mo tulang namin raja rumah hormo. Mamit tamahami huamat tadi bata. Kadang bagasay ni mudar, kadang ay ni sumur. Naing maburukuro berekku, sitoro pinopar, doho si kacang umur. Betul. Jalang memere. Tajalang tulang tak opung tak. Oleh ate tulang. Nama mang baru, sudah ko suara na. Tatay dah, ada di kami saotik, pangiduan doon. Inasori pada si tanda di bata, tudos do tuhau anggur, naparoh silas niroha, ditongani bagasmu, umarga sian mutirado padot mulau-lau, di huta di balian pesipai daun. Kami sudah nama kalason bisa darion pesta tahun. Gabi. Jadi dohonom masondok situ tua.
ador haduk tama bait togu-togu ni lobu, ador hati tima bain togu-togu ni horbo. Tuhan muna dua, asi marohani Tuhan, nang saur matua mamu patogu-togu pahopu, pangiduan ni lingkungan ni, saha tu namar nini, saha tu namar nono. Matutu. Suang. Keluarga Siti Ruon pengen sama tu mahamuna dua itu di dakku Matutuina. ni batok sudah edakku on Asmiro hamunay diari sa Dario. Gabi emang Agya matuari na mangihut di pasahat to na matrebatama sa luhug na pasupasuna. Ay nung natarida. So nidok na mat. Rodo kami siap tong-tongan buata ima komputer sudah ada karena ima nama ngadobi bongkodok juju una Tuan langsung kami tolak pengajian kau itu merohani dari sana sejak dari kulit perdana ini saatnya apa saya lihat seni rajai ba panggabian perhorasat do raja namik Boleh hati matutu amang baru di sisi namik di panggabian perhorasat do tutu dia ka alus ni hamo amang baru namik nalai amang baru raja namik marsi aku ina songon na hudul marsi dongon songon na wardalan si aku na sinaga jadi hitape baik kita ma namanggohi nahoranggok tu rajai hula-hulata rajai sinaga bau liate Tang Raja Nami, dan sudah inang purang kosusako dari Balia, dan sudah ada dong uhum, nalau si berenggar raja itu hamil dari bormuna mereka semua orang, nang pesi soboron nami naso sadia, asasi titik kendala nanti roba, bodong anggoles di rumah. Otik sosadia Raja Nami, songo batu sulang di bawah hukum, nabi rasanya kemampuan. Aslimat itu raja mata di bata, kutabana madina salutak kapasu pasuna, asal satu tahu botian toho di rodang di bulan. Kung sa tami Raja Nami sa batu sulang ni Pahopum sa matutuyo ito pang gabi at parahorasan dala tong madira mo dito. Sino po kami ito? Kajalang. jalak kita ma hula-hulata siu opong Paulo Nasna parang mangulo kung tayo. aray idiya mana sida tulang nga
pasahatamu tutulang pasahat mong bro mga sabi tulang satawi tulang ulong bro tulang tu pariban tu pariban di dia mana sida tulang asarohita madaboton lengga tutur apara sidulita ima tulang ni helata alai arong dohatan ini tua nama dok jolo tiniti sanggarina bain huru-huruan jolo marsi sukunar jomarga asabinoto partuturan songonari suku kami ama adong donana yang pasaton nami tuhamu ima sinamo ni borutai alai molo adong di ulau di parborwoton molo hamu di julu hami madipudi molo hami di julu hamu madipudi jeno pe para siduri gorang dah hujalo hami tuhor ni borutai manang sinamo ni borutai alai molo tu sonope naboi pasatami tuhamu hahanami las marohani bada muna las manong todi muna sinamot na pinasaha mo husinaga ilek tuhami tuhormi molo diadat buru rumahor bumahinang ate di jabunami molo colo mo marbada mengaduan na tamarbada bihamu ngagabi ho buru hasian lao madapo hela nama ho jadi tidak ada sinaga ngahu bagi kami be batu ni sulang ni tahun tu kami marga rumah orbo jadi sonari amang hormat di kami maburu nami ate gawe dia mau apa rana lima nama utusannya non ya oke iya oke wama nama marhela nama berutam jadi tuh opo jaga mamamu sama bapakmu gini ada pepatah orang Melayu ada harta ada ilmu ada suami ingat itu ya oke mantap horas betul lah musim kacang dan dia betul macam audio macam hari dan dari masa menurut data dia dabo akan minum mengajiran dia kasih pasal dia dia lah mau musim kacang kacang nanti jaga beri horas dalam minum dulu betul lah dan ada nama dia nama aduh hati di mana dulu aduh hari kemana dulu saya yang dia mama kita belum di bagi satu yang dia mahamu nang sa umar dua dulu satu nari lamar betul tahu mami olah lihat tuh dah memang mana ulinan
di senamat kaligatado. Ate, jadi Olo tulang. donok ko masuk na kami si dua-dua. Balik pinaktikok ko durumen na di toping tabian, manang kudia belek ko mangalak kada ibodokku, tong mada ko partaw di. Batudu. Ator kaduk ka matugu-tugu ni lopu, ador hati ditugu-tugu di korbo. Tengeng sarma dua ma ibodokku, tihut akka ibeberek kodo akka berekon, hut patugu-tugu pa hokku. Batudu. Olo tulang. Muse, iso dua kalungan tubuh. Ati beha, itu orang, itu ama, itu dusik. Asaboy, lauti adong laun, buamon, belum tuh. Punami, ala pada ada sulak pahupuma, papam. Jadi tuk songoni be ulos pahupon. Lam tu ipas na mamu, lam tu bisu na, lam tu malona. Ate. Burju dah. Ate, burju dah. Asal lam tu malona mamu, asal merapakkan. Ate. Jadi bagi dua nami, jangan bandel. Nang bedel, dah. Kalau itu orang tu bawa elusiamu mulu berarti baben dari betida, awak kapau punani direk bawa dok borua. Las marwamu merhide nabi kita di bulan kesedarion masih orang ituan kita bayma ai pason dok rezeki doa kabistar. Mana pertusi?
Tengok sini. Iya, lu nggak biamang pasoting. Mau betul-betul ke bawah satu nomor nini, satu nomor betul. Masa kena kita kujur mau jolo di tafian. Mana tu dia mau anak ka musim ada dapat tepat tahu. Betul. Sa suruh tidak kutu botian. Kupa satang uloson. Dereng mai tamang uru. Sa mai tagabian. Betul. Pas baik. Nah, oke, pakai siramu. Ulu tidak bang baru. Ah, terjunjuk Tiap kupa satang uloson. Dereng mai tamang uru. Sa mai tagabian. Pasal. betul. Kiri kanan gajang nah. Tak jalan ke tulang tak. Orang kalau kaca lalu kita. Itu antar tinggal waktu kita. Ya cepat. Lima Manggala Nagok Sulang Foto dan movie Dohani Kami tulang. Jara bagang Jalau Lido Indonesia nalamit basa Indonesia ayat Nyantoro yang tahan kahulan ya kadi senawar ada ni kebetulan mai waktu pangarung boy rakulu boy mak lagi makin ni mai di bawah ni kami tu secara sorry kata yang dia mati tu mari hidup no kalau makan di dulu wujudkan di jalan Betul. Perhatian nami dong mengulusi badaku anggona mengulusi top timu amat taribatado disalani amang boru boy donon nami ma sol kedua arirang namal hatoma na diagatan digartani robier oras mangon non matalo salhu ulos ito kurang pinasak nami sa isaut mamu gugagrian orang nami saya Song-songone ala dua tahunan nami, kami bona tulang, kami bona dar, tetap benar pasatam nami tu pokok nami dua tulang. Songone masong set kami bona tulang tak bona dar. Nah kerja perlu seduri, langsung kita berbak. Tulang roro bukan tulang. Tu beremuna, suatu untuk mulut kamu. Rodo kami maksudkan. Songone mabu nami tu amuna seorang ni udah nami. Aku semua dia orang ini.
Kalau tu si sebenarnya be sesuatu. Mau tu sebenarnya be. Cara-cara yang kena tulang. Nah, bui sebenarnya. Amat tadi berapa tu yang mana bagi pas. Aduh hadut kau tahu tu lobu. Aduh hati tahu ni orbo. Nana saat matua mahu paparina purnami. But pairing kau. Matutu. Kulo matu tapi lor tapian. Kudia umarak ka sahot. Kusi mau dapat persaurian. Masa di Solo tak nuwat kanti keras. Masa tu daud tinggal apatik yon bere. Kami tahu pagari atau perhorasan. Ini mata yang tulang. Ison romahami tutu songon bona tulang. Gabe tulang, gabe. Jadi molo pangiduak kudian on alani hatani tulang muna don nahu pasahaton. Molo dison nyan hamu adong dotulu di boto hami lain nami. Imamani gebi namarulaw ng mama Julie dohot. Martangiang mahami tu amat tadi bata. Asa huko kihami ulaw ni berenamion. Asa huko kuhami utongan ni bagasna. Bahan mana tama sikortoron nami. Bagi ali ako dulu ali. Ali nomor mula. Lima puluh berubah, painupon, tambawa painupon, buru ada. Oras matulak. Ini